Ciao guagliù, quest'oggi la vostra Carolina giocherà a Carolina Run. Comm'è che è Carolina Run? Ma si tutto scemo, ma si proprio nu cretino, sì. Ma comm'è nun sai che è Carolina Run? O gioco mio, o gioco mio! No, non lo conosci ancora? Eh, va 'ncopp 'o Play Store, va 'ncopp all'App Store, scrivi Carolina Run, te sul gioco mio, te esce. Quest'oggi proverò io a fare il record su Carolina Run. Il record attualmente è di 2100 metri. Come facciamo fa? Non lo so. Però ci proviamo, ci proviamo. Moltissime persone su Instagram mi hanno taggato che hanno fatto 1000, 1500, 1700, ma nessuno è riuscito ancora a superare il record di 2100. Eh, è veramente un po' complicato, è complicato, però non ci arrendiamo. Non ci arrendiamo perché ci dobbiamo provare, ok? Eccoci qua, eccoci qua, questa è la bellissima interfaccia di Carolina Run. Allora, ricordiamoci, record è 2100 e quest'oggi io proverò a superare il record dei record. Ok, buona fortuna a me. Vai Carolina, va! Vai Carolina, vai Carolina, va! Vai, va, fessa Carolina, la fessa Carolina, la fessa! Ragazzi, allora, questo gioco non è, pare una strunzata, pare semplice, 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 ma, ma non lo è, semplice, semplice, non lo è. Però dobbiamo provare a fare comunque il record dei record. Gesù Cristo mio. Madonna, ma no! Oh Gesù, oh Gesù. Madonna mia, Carolina, come si fa? Carolina, come si fa? Come si fa, Carolina? Carolina, come si fa? 440. Mamma mia, guagliù. 440, ha fatto gli zoom che mano è 440 tutto bordello. Come spazio mi si arriva a 2000? No, ma non è normale sto fa. Come, come si arriva a 2000? Eh, eh, su buchino lo diavolo, mannaggia. Come si arriva a 2000? Scusatemi, com'è possibile sto fatto che uno arriva a 2000? Ma non è proprio possibile sta cosa, non è umana, non è uma, uma, umana, umana, uma, uma... Mi sto arrabbiando, mi sto arrabbiando, mi sto incazzando, eh, mi sto incazzando prote. Uh! Marò! Marò! Caroli para sorra! Parla tutti, parla la sorra! Naccio, chi te biecchi, mannaggia! Ce la possiamo fare, crediamoci amici, crediamoci. C'amma credere, c'amma credere, c'amma credere. Uè! Carolina, sta! Madonna mia! So buchi! Era volata Carolina! Dobbiamo riuscire ragazzi, a me dobbiamo arrivare a 1000, amici dobbiamo arrivare a 1000, lo dobbiamo fare. Mannaggia culonna, mannaggia, ma è, è difficile, eh, provateci ma è difficile, oh, veramente. Cioè, ma noi veramente stiamo a fare qua, è veramente molto... Oh. Praticamente, se zumbato le volte fu zoom più lungo, se zumbato, guardate, po, po, vi faccio più basso, vedete? Ya, allora, proviamo, vediamo un po'. Ci possiamo riuscire, almeno a 1000 abbiamo arrivato, voglio, almeno a 1000 dobbiamo arrivare a 1000, perché, eh, che facciamo? Carolina poi non arriva un gioco su a 1000, eh, no, non va bene. No, non va bene. Come mi ingrippo, eh! Come mi incazzo. Ovviamente fatemi sapere il vostro record qui sotto nei commenti, voglio sapere quando arrivate voi perché veramente sono una chiave che incoppa sul gioco. C'è Jepson, mannaggia, Carolì, eh, vedete muovere, Carolì. Vedete muovere, Carolì. Facciamo sto record, vai, superiamo eh, i 2100, vai Carol, vai che si fa, si fa la sorra George, Carol, la sorra George, sai? Eh già, e che se vuole? Oh! Oh! Madonna mia! Carol ce la puoi fare? 260, ma che schifo è che, ma com'è? La creatrice di questo gioco fa così po'. Ma che re, ma mi sta sfottendo, mi sta... Ma mi sta... Mamma mia! Madonna mia! Arriva a un certo punto che non riesco a capire quando è zumbai, capito? E quelli il problema. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Madonna mia, ce la possiamo fare, amici. Sei incatastata in dando pizza, sei incatastata! Eh già, Caroli, ce la puoi fare, Caroli. Per ora abbiamo fatto 440, guagliù, 440 che comunque nun è che è poco. Oh! Fui sempre, Caroli, fui sempre. Fui sempre. Fui, Carolina, fui. Fui Carolina, fui Carolina, fui sempre. Fui sempre, Carol. Fui. Ma io non ero caduto a basso. Non ero caduto a basso. Devo fare il record di 9900, devo fare. Oh, cazzo, Carolina. Ya, ce la possiamo fare, dai che ce la possiamo fare, vai. Guagliù, comunque fa un po' arrabbiare, fa un po' arrabbiare, veramente, fa un po' arrabbiare. E comunque, quando poi l'ho scaricata, fate giocare a tipo in mamma vostra, fate giocare tipo, non lo so, i cugini vostri, fate giocare a tutti quanti e facete i storie in culo e taggate, perché voglio vedere quando si incazzano e quando perdono, capito? Non è che muoviate, vedere a me che mi sto incazzando e non ci vedere a voi. No, facete le storie, facete e taggatemi che io faccio un repost. Ma è possibile che già possibile, è possibile! No, guagliù, è più forte di me. No, io ce la già fa. Guagliù, con calma, mettiamoci con calma, ce la dobbiamo fare. Con calma ce la dobbiamo fare. Allora, eh? Ah. Vai Carolina, che ce la fai, vai. Vai, Carol, vai che ce la fai, Carol, vai che ce la fai, Carol. Non ti arrendere, Carol. Giù, chi è morto, Carol, chi è morto, Carol, Carol! Mi sta a fare, ma com'è possibile sto coso? Non lo so, non lo so, non lo so. Oh la gai, si è cagato il cazzo! Oh la gai, vo trovare! Oh per la Madonna, oh per la Madonna! Oh per la Madonna! Oh per la Madonna! Caroli, però andiamo a azzeccare in muro, Caroli, piazza un po', Caroli, piazza un po'! S'azzecchi in muro, s'azzecchi, ma la sorra Giorgio, Caroli, allora, una tavola! E che si fa? Coraggio, Carolina, perché non ce l'hai l'emerroide nel gioco. Dai, fai un po' di zombie come si deve. Vai, Carol, no, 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 non abbatterti, vai che ce la puoi fare, Carol. Ce la puoi fare, Carol, vai, che sei forte. Ma che sei forte, che... Madonna mia, madonna mia, 379! 440, ma che chiave che femmine sono? Ma com'è? Ma sto proprio una troia. Cioè, ma come veramente facile? 440 è stato un record massimo che sono riuscito a fare io. Io, 440, una femmina come me! Una femmina come me, 440! Come minimo 8600 la fa! Ah, è incredibile. È incredibile, incredibile. Ma giuro cazzo. Fatemi sapere nei commenti pure un tuo cazzo quanto bella e buona partita. Mo mi sto grappando. Eh. Allora. Concentriamoci. Ma chi l'ha finito in dopo sta troia? Sta troiona! Sta troione Carolina! È una troia, è una troia, sta femmina è una troia proprio, è una troia. Non sta niente a fa. Mo mi chiama capo e muro, mo mi chiama capo e muro. Mo vinciamo, mo vinciamo. Vai Caroli, fai salti mortali, vai. Vai Caroli, che comando tu, vai, vai Caroli. Vai Caroli, che comando tu, vai, vai Caroli. Ma no, vai Caroli, vai che comando tu, vai, vai Caroli. La, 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 che ti morto 409. La, che ti morto, è proprio una troia sta femmina. E mi sono fatto prendere un poco dalla mano. Normale, tutto normale. Ma supera 440 se non mi incazza, eh. Vai Caroli, ce la puoi fare, con calma e sangue freddo, chi ti è morta. Oh, chi ti è morta? Sei inceppato brogio! Oh, chi ti è morta? Ma no, guagliò, comm'è complicato? Come spazio mi fa site a fa 1000, 2000? Ma che siete cretini però? Ma siete proprio cretini, siete. Ma siete cretini? Ma come fa site? Non lo so. Come fa? Ma m'ata imparà, m'ata imparà a giocare perché non lo so fare, è incredibile. Cioè, ne esco a fare più 440 mo. So proprio una pippa, so, a fare sto cosa, sono una pippa. Sono una pippa cazzelunga. I dammuotti, dammuotti, dammuotti. Carolina, ce la puoi fare. Tu non devi arrenderti, Carolina, ce la puoi fare, Carol, vai. Ciappa sempre 'o fuosso, non ci sta niente da fare, ciappa sempre 'o fuosso. Uè, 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 ultima volta! Vai, Carol! Vai! Non arrenderti, Carol! Non arrenderti, Carol! Ma che ce la puoi fare, Carol? Sei una mostra, Carol! Nessuno può batterti, Carol!